Mami kenapa sih ngusir Reza sama teman-temannya? Habis mereka itu gangguin kamu kerja, tau nggak? Mami, mereka tuh bukan ganggu aku kerja, Mam. Tapi mereka datang ke sini tuh buat ngabarin ke aku kalau mereka tuh abis ngeliat penampakan sosok Ayu. Hah? Emang Ayu udah meninggal? Itulah, Mam, yang Rio tuh nggak tahu. Makanya Rio nih mau cari tahu. Udah, biasa kok orang pengantar jenazah itu ketemu sama setan. Mungkin wajah setan tuh mirip sama Ayu. Sedangkan Ayu sekarang Mami yakin deh dia sedang senang-senang sama laki-laki selingkuhannya. Astagfirullahaladzim, Mami. Kenapa sih Mami ini selalu seuzon aja sama Ayu? Mami. Iya sayang. Rio, nih aku bawain kue dari mall yang mahal. Wow, kamu ini memang mewah. Berkelas. Kuenya juga mahal lagi. Iya, Mam. Aku itu nggak suka makanan jajanan kampung, nggak level buat aku. Iya, Rio, kamu jangan lupa cobain ya kuenya. Kan itu kue kesukaan kamu kalau kue-kue mahal ya. Mas! Nih, ini gimana sih? Saya kemarin beli minyak goreng di sini, kok minyaknya jadi nggak bener kayak gini sih? Maksudnya apaan, Mas? Pasti ini minyak bekas yang didaur ulang pakai bahan kimia itu kan? Mas, saya nggak mau tahu ya, Mas. Mas harus tanggung jawab semuanya. Tiara, ini minyak goreng dari kamu kan? Hah? Bener apa yang dibilang sama Mas ini? Ya ampun, kamu bawel banget sih. Kamu itu kan cuma beli 1 dus aja. Aduh, berisik banget. Nih. Uangnya saya balikin. Ambil tuh duit. Pungut. Mas, makasih ya. Ternyata kamu tuh pemasok minyak goreng nggak bener ya? Hah? Aku nggak mau lagi ambil minyak goreng dari kamu. Rio, tunggu, Rio. Aduh. Rio, tunggu. Tunggu, Rio. Kamu itu nggak usah sok suci jualan minyak goreng. Semua pedagang minyak goreng itu seperti itu. Enggak, Mam. Minyak goreng yang dijernihkan dengan bahan kimia itu sangat bahaya buat kesehatan pemakainya, Mam. Masih banyak kok, Mam, pemasok minyak goreng yang baik dan jujur, Mam. Pokoknya Rio tuh nggak mau lagi jual minyak goreng dari Tiara ini. Terus minyak goreng yang dikirim Tiara sebanyak itu mau dikemanain? Tiara, bawa pulang semua barang-barang kamu, minyak goreng kamu itu ya. Dan aku nggak mau lagi dipasok minyak goreng dari kamu. Ngerti kamu? Mana sih, Mami? Tiara, jangan dengerin omongan Rio. Pokoknya minyak dari kamu akan Mami jualkan sampai habis. Jangan khawatir ya, oke? Ya, makasih ya, Mi. Orang awam itu nggak ngerti minyak daur ulang. Kamu jangan khawatir, semua minyak yang kamu bawa ke sini pasti habis Mami jual semuanya. Oke. Rio tuh ada-ada aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, saya mau beli minyak gorengnya 2 kardus ya. Iya boleh, 300. Assalamualaikum. Berapa, Bu? Apaan sih, Fer? Nggak usah, aku punya duit. Fer, oke. Lu tuh kenapa sih selalu aja maksa kalau mau bayarin aku? Udah seharusnya nggak sih buat bayarin calon istri? Kamu mau apa? Calon istri? Nih. Biar aku aja. Sorry. Berat loh, Fer. Bisa. Bu, makasih banyak ya. Iya. Ibu makasih ya. Yuk, bisa nggak? Enggak, biar aku aja. Kamu nggak boleh angkat berat-berat. Yuk.
Assalamualaikum. Bu Sumiatun. Waalaikumsalam. Saya tidak melayani orang beli sebotol 2 botol ya. Saya mau belinya 2 botol, Bu. Boleh, seliternya 12.500. 2 liter jadi 25.000. Oh iya, 2 botol ya. Nih, Ibu. Makasih ya, Bu ya. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tante lagi masak apa, Tante? Ini, Bal, pisang goreng. Tapi, Bal, ini ada yang aneh deh. Minyaknya sih jernih ya. Tapi kok baunya kayak ada yang aneh nih, Bal. Kayak nggak biasanya gitu. Boleh Iqbal lihat minyaknya. Tuh, saya taruh di situ tuh. Tuh. Oh iya. Ton, minyaknya memang agak sedikit aneh ya dari baunya, terus seperti ada campuran kimia di dalamnya. Dan kekentalan minyaknya juga kayak bukan seperti minyak pada umumnya, Tante. Apa jangan-jangan itu minyak bekas ya, Bal ya? Ya, bisa jadi sih, Tante. Gimana, enak kan pisang goreng saya? Loh, kok pada batuk-batuk? Kenapa ya? Tante, pisang gorengnya sih enak, cuman pas ditelan minyaknya kayaknya gatel. Iya Tante, ini benar pisangnya enak manis. Tapi pas udah nelen kok kayak minyaknya kayak bikin gatal di tenggorokan ya.